Géographiquement, la zone de prédilection des grands vins blancs doux de Bordeaux se situe au nord-ouest de Langon, où un microclimat particulièrement favorable intervient pour le développement de la pourriture noble. Ce microclimat lié à la situation géographique et au relief provoquera le développement d'un champignon appelé le Botrytis cinerea. Au moment de la maturation du raisin, si les conditions sont favorables, il se produit une alternance entre l'humidité apportée par les brouillards de la Garonne et du Ciron et la chaleur liée à l'ensoleillement de la journée. Ce microclimat facilite l'épanouissement du champignon qui va se développer à la surface des baies, pénétrer l'intérieur de la pulpe et provoquer un état optimal de maturité pour la récolte. L'attaque du champignon se passe en deux phases. Dans la première phase, il se développe à la surface de la graine jusqu'à la recouvrir complètement. La pellicule est digérée et prend une coloration brun-violet, c'est le stade dit de pourri plein. Dans la deuxième phase, dans des conditions de température idéales ou favorables, le champignon continue à se nourrir. Le grain va se rider, il va se dessécher, la concentration en sucre augmente simultanément à une perte d'eau importante. Le grain arrive au stade dit de rôti. C'est le moment de la récolte. Les sols sont composés de croupes de graves. Ce sont des collines composées de cailloux qui peuvent aller jusqu'à 10 mètres d'épaisseur. Elles donnent un sol pauvre, bien drainé, qui convient aux plus grands crus. Et en dessous, du calcaire et de l'argile. Sur la rive gauche de la Garonne, on trouve les appellations de Sauterne, Barsac, Séronce, ainsi que les graves supérieures. Sur la rive droite de la Garonne, on trouve les appellations de Cadillac, Loupiac, Sainte-Croix-du-Mont, Bordeaux supérieur, Sainte-Foy de Bordeaux et également Côte de Bordeaux-Saint-Macaire. Parlons maintenant des cépages, Cyril. Le sémillon. C'est vrai que ce cépage, c'est le plus sensible à la pourriture noble. Il donne des notes de fruits confits, d'agrumes. On retrouve la mandarine, l'orange, mais il donne aussi des notes de miel, d'abricot sec et surtout énormément d'onctuosité en bouche. Le sauvignon, 20% de l'assemblage final. Oui, ce cépage apporte en particulier le corps au vin, de la fraîcheur et énormément de fruits exotiques. La muscadelle, peu utilisée à Bordeaux, donne des vins très denses en bouche avec des notes de chèvrefeuille et d'acacia. Dans les appellations Sauterne et Barsac, on produit de très grands liquoreux. C'est la seule région qui possède un classement depuis 1855. Premier cru, deuxième cru. Petite exception pour le château Yquem, qui a été le seul à être classé en premier cru supérieur. Dans l'appellation Séronce, on produit de grands liquoreux. C'est le trait d'union parfait entre les graves, le Barsac et le Sauterne. Dans l'appellation grave supérieure, seulement réservé aux vins liquoreux et moelleux. En appellation Cadillac, Loupiac, Sainte-Croix-du-Mont, ici on est en vis-à-vis direct géographique avec Barsac et Sauterne et Séronce par rapport à la Garonne. Ici, on a des vins moelleux et liquoreux de bonne facture, généralement un petit peu plus lourds, mais avec quand même une grande finesse. En appellation Bordeaux supérieur, Sainte-Foy de Bordeaux, Côte de Bordeaux-Saint-Macaire, ici les vins doux sont élaborés plutôt dans le type demi-sec, ce qui va constituer une gamme plus simple, la plupart de ces vins n'ayant pas connu la véritable pourriture noble. Ça va être la différence entre les grands moelleux et les grands liquoreux de la région de Bordeaux. En ce qui concerne les accords mets et vins, il faut arrêter de cantonner les vins blancs doux à l'apéritif. Il y a un réel plaisir sur table, notamment pour des crèmes brûlées au foie gras et au sauterne, un poulet au sauterne et au curry, des poêlées de noix de Saint-Jacques à la saveur exotique, ou notamment des tagines d'agneau au raisin, des pâtes persillées ou des pâtes bleues, des tartes aux fruits blancs, ou encore la cuisine chinoise au poivre de Sichuan.